Laxá í Dölum á Vesturlandi, rennur í Hvammsfjörð sem liggur inn úr Breiðafirði. Laxá hefur lengi verið ein af bestu laxveiðiám landsins. Strax á landnámsöld, hún fær nafn, getið hversu gjöful hún sé. Það orðspor hefur fylgt henni æ síðan. Síðustu aldamót var hafin ræktun í ánni með sleppingu kviðpokaseiða sem voru klakin út við frumstæðskilyrði þar við ána. Við komum að fyrsta veiðistaðnum sem Papinn. Við reynum hér með maðki í syðri kvísl árinnar. Lax veiðist í báðum kvíslunum, aðalega á maðk og eins á breiðunni sem hinn eiginlegi Pappi eftir að kvíslarnar sameinast. Þar reynda líka góð flugubreiða. Snemma á göngutíma þetta góður veiðistaður en seinnipart sumars veiðist lítið þarna. Hér á árum áður stóð veiðihús í Hvamminum þarna sunnan árinnar, eign veiðifélagsins Pappa. Þessi veiðistaður hefur breyst talsvert, það hefur verið þrengt að ánni svo að það myndast 2 straumar en helsti tökustaðurinn í Pappa í nyrðri straumnum undan kletturum. En það veiðist líka vel í þeirri syðri. Þarna rétt fyrir ofan svo brúastrengir undir brúnni og rétt fyrir ofan hana. Þarna góður veiðistaður á maðk þegar lax í göngu. En svo komum við af kistum, það skiptast í efri og neðri kistum undir nefunum þarna á myndinni. Það sérstaklega fyrirpart sumars og þegar fiskur í göngu veiðist oft vel þarna á maðk en þó hafa einstaka menn lag á að veiða þarna á flugu. Hérna við svo komnir að Þegjanda sem að margra dómi einhver skemmtilegasti fluguveiðistaður í ánni og þótt víða verið leitað. Það einkum seinnipart sumars sem góð veiði þarna. Það má veiða frá báðum löndum og fiskur liggur frá efstu rennu og alveg niður á brot. Margir veiða með maðk þar sem áin rennur niður í hylinn. Sólon Sigurðsson þó íbygginn þarna með fluguna. Sólon veiði þennan hyl eins og vanur ljónatemjari og tekst að reisa hérna vænan fisk. Þótt hann vildi ekki taka þessi þannig. Skemmtilegu staður fyrir flugu. Hérna horfum við svo upp Þegjandastrenginn og þar fyrir ofan svo Þegjandakvörnin. Í Þegjandakvörninni hefur veiði farið þverrandi síðustu ár en þarna samt ennþá allgóður veiðistæður. Tökustæðirnir 3, efst í strengnum þar sem áin rennur ofan í kvörnina, síðan miðjan hylinn þar sem klöpp gengur úti frá Norðurlandinu og við sjáum Hannes Pálsson að veiða, og svo þriðji staðurinn neðst í grjótinu við Suðurlandið. Fyrir ofan Þegjanda svo mjóhylur á miðri mynd. Lax liggur þarna djúpt í rennunni og tekur neðst í henni og eins liggur lax oft niður á breiðunni og tekur þar oft ágætlega flugu. Og svo litlu ofar Höskuldsstaðastrengur fyrir miðri mynd núna. Þarna áin raunverulega þrískipt.
Aðal tökustæðurinn í miðkvíslinni. Það líka veitt á pöllunum og á brotinu fyrir ofan pallana. Og hér verður að reyna fyrir sér með maðk í Höskuldsstaðastreng. Fyrir ofan Höskuldsstaðastreng kemur síðan svæði í ánni sem lítið veitt. Við sjáum þarna á Höskuldsstaði sem að hverfa þarna hægra megin í myndinni. Tún Hjarðarholts eru hér í forgrunni á myndinni. En við erum á leiðinni upp að næsta veiðistað sem Leiðólfsstaðakvörn. Og hér á móti okkur eru Hornstaðir. Nú erum við farnir að sjá í Leiðólfsstaðatúnin og Hannes Pálsson að gera sig kláran og að nýta fluguna. Leiðólfsstaðakvörn góður veiðistaður seinni part sumars. Í kvörninni eru nokkrir stórir steinar og veiðist fiskur á 100 metra svæði. Mest veiðist þó í kringum neðsta steinin sem mjög stór og þó aðalega fyrir neðan hann. Eins liggur oft mikið af fiski í hinni eiginlegu kvörn sem 30 til 50 metrum fyrir neðan stóra steinin. Já, það eins gott að vel sé hnútana búið þegar veitt í Leiðólfsstaðakvörninni. Því að hérna veiðast oft stóri fiskar. Þar á meðal 1,23 punda núna í sumar. Þegar áin gaf af sér á 3.000 fiska. En þarna í Leiðólfsstaðakvörn veiðast gjarnan 70 til 80 fiskar á sumri. Og Hannes Pálsson að reyna hérna rétt fyrir neðan stóra steinin.
Við rennum hérna yfir þessa helstu veiðistæði í Leiðólfsstaðakvörninni, þarna við Stórasteininn, þar sem Hannes var áðan. En nú er það Sólon Sigurðsson. Aðeins neðar, 30 til 50 metrum fyrir neðan Stórasteininn og setur í. Nei, en hann er farinn og við erum farnir líka úr Leiðólfsstaðakvörninni að þessu sinni. Fljúum upp með ánni, sjáum þarna yfir að Leiðólfsstöðum og komum fljótlega að næsta veiðistað sem er Nesbakki sem við sjáum þarna til vinstri á myndinni. Það er veitt þarna frá Norðurlandinu. Þetta hefur verið lélegur staður frekar undanfærin ár en í haust var þó sæmileg veiði þarna. Við sjáum hérna yfir ána að Þrándarkoti. Þar er veiðihúsið og þar fyrir neðan 2 af frægustu stöðunum þarna. Gíslakvörn og Kristnipollur. Gíslakvörn er stór veiðistaður. Þar veiðist fiskur frá hallanum þar sem stórir steinar standa upp úr og langt niður á kvörn, cirka 100 metra svæði. Og það er hérna sem að Jón Adolf er nokkuð klár á því að fá hann. Rösklega gert og næsti staður, eitt sá frægasti, er Kristnipollur. Þetta er mikill frægur veiðistaður þar sem gjarnan sést mikið af fiski stökkva og Kristnipollur er beint fyrir neðan veiðihúsið. Helstu tökustaðirnir eru við neðri steinin undan læknum og út af hámelnum og það þarf að kasta alveg að norðurbakkanum þegar meira er í ánni safnast fiskur saman ofar eða út af sandeyrinni sem við sáum áðan undir símalínunni. En þarna er Hannes Pálsson búinn að setja í eitt, þurfti að hafa svolítið fyrir því en náðanum þarna við norðurbakkan. Þetta er besti veiðistæðurinn í ánni og þarna veiðast mjög gjarnan á 400 laxar á einu sumri.
Þetta hefur verið skemmtileg viðuregn, en það er ekki lakara að hafa Sigrúnu Helgadóttur með ullarvettlingana til að koma hann alla leið í land til Hannesar. En sá sem verður kyrstur hér næst í Kristnapolli er Haukur Helgason. Það er nóg aflagsi hérna. Og hann er á. Það fyrsta sem lags gerir í gjarnan í þessari stöðu er að taka strikið niður eftir. Þetta er spennandi viðuregn. Nei, ekki vildi hann koma með honum þessi. Við höldum þá upp frá Kristnapolli áfram upp eftir með ánni, fljúum yfir Spágilsstaðahálsi og sjáum þarna veiðistað í buktinni sem heitir Lambastaðakvörn og næsti veiðistaður er svo Svarfhólsgrjót. Bærinn hérna á móti er Engilhlíð og þá ætlum við að drífa okkur beint niður í Svarfhólsgrjótin sem við sjáum hérna vinstra megin. Annar besti veiðistaður í Laxá í Dölum. Skemmtilegu flugustaður. Við ætlum að fylgjast hérna drykklanga stund með Hauki Guðlaugsinni. Hann er með fluguna í þægilegu veðri. Smá góla og hlýtt. Haukur ákveður að færa sig aðeins. Helstu tökustaðirnir í Svarfhólsgrjóti eru frá neðri beygju og cirka 50 metra niður eftir. Og þegar meira er í ánni heldur en núna, þá veiðist í hallanum á efri beygjunni líka. Og þá tekur hann.
sjáum hérna mest alla viðuregnina og hann ætlar ekki að gefa sig. Eins og áður getið þá er þetta næst besti veiðistaður í ánni. Þarna veiðast 250 til 300 laxar á hverju sumri. En eins og umönnum það var Kristinn Pollur í efsta sæti með þetta 350 laxa eða þar bil í góðu ári. Það fann nú að styttast í hinn óumflýjanlegu endalok fyrir laxinn. Hann farin að sjást og virðist nokkuð vænn. En það má ekki slaka á eitt augnablik. Hann á ennþá svolítið eftir. Þannig bak við Hauk sjáum við í neðri beygjuna. Hann örlítið fyrir ofan hana. Og það má segja að fiskurinn hafi tekið í nálægt efri beygjunni. Þar sem að hann tekur mjög gjarnan þegar jafnvel aðeins meira vatn í ánni.
Og nú nálgast endalokin fyrir en þennan. Haukur komið með hann alveg barandi. Við sjáum að hann mjög tæpur á flugan þarna alveg í vörinni. En Haukur ánægður með þetta, má vel við hana. Það reyndist vera 9 pund, þessi. Við höldum upp frá Svarfjólsgrjótum og næsti veiðistæður sem við sjáum. Rétt áður en áin skipti sér þetta. Þar Dísarbakki. Þarna fyrir miðri mynd. Í raun og veru þetta 2 veiðistæðir, annars vegar út af skillínu Eyrarrinnar og svo hins vegar síðastliðið sumar aðeins mun ofar reyndar alveg upp undir girðinguna. Þar veitist vel í sumar. Það hefur veist að það sem alltaf vel í áni þarna snáfisklósinu núna. Skemmtilegu flugustæður. Og þá höldum við áfram upp eftir ánni. Þarna við buguna í ánni veiðistæður sem heitir Leirmúli og svo næsti veiðistæður þar fyrir ofan Grafarbakki. Fiskurinn liggur þarna í strengnum í Grafarbakka. Við höldum svo áfram upp eftir ánni. Húsin þarna tilheyra Gillastöðum eru rétt við réttina. Og svo þarna hinum við ána sjáum við heimað bænum Gröf sem að þessi 2 veiðistæðir eru nefndir eftir, Grafarbakki og þessi, Grafarbollur.
Við höldum aftur í loftið og dembum okkur næst niður rétt fyrir ofan Grafarpol í Drykkjarhyl þar sem áin er tvískipt og hylurinn er hér í strengnum nær. Drykkjarhylur er í rauninni langur strengur sem liggur þarna með fram bakkan. Helsti tökustaður þarna er þar sem sefið, sem við reynda að sjá mikið núna, þar sem sefið byrjar. Laxinn á það mjög mikið til að liggja þarna undir bakkanum. Raunar eru þetta tveir veiðistæðir, Drykkjarhylur. Við erum í efri hylnum. En rétt áður en áin mætir sjálfri sér, sameinast fyrir neðan þessa eyju sem að myndin er tekin af, þar er svo neðri hylurinn, neðri Drykkjarhylur. Við sjáum þarna þessa tvískiptingu árinnar. Höldum svo áfram upp eftir og ætlum að lenda næst í Höfðafljóti. Höfðafljót er þarna fyrir neðan eyrina sem er vinstra megin á myndinni. Það er veitt frá eyrinni og byrjaði það bil þar sem höfðanum sleppir. Eða eyrinni sleppir og cirka 50 metra niður eftir breiðinni. Skemmtilegur flugustaður. Við sjáum hér feðgana Pál Hannesson og Hannes Pálsson reyna fyrir sér í Höfðafljóti. Sjáum hérna yfirlitsmynd á Höfðafljóti, eyrinn þarna efst og svo niður eftir. Cirka 50-60 metra þarna verið neðan mér. Gott að renna. Við ætlum að renna næst í Björnskvörð. Við sjáum þarna flúðirnar. Það er kvörnin og rétt þar fyrir ofan er Dönustaðagrjót. Björnskvörnin rétt aðeins fyrir neðan. Og það veiðist fiskur bæði fyrir neðan steinana þarna og eins fyrir ofan á.
Þarna liggur vegurinn yfir brúna og rétt fyrir ofan brúna erum við svo komnir í Dönustaðagrjótin. Fiskur liggur mikið í kvörninni undir brúnni og í stórgrjótinu cirka 100 metra frá brúnni fyrir neðan. Fyrir par sumars þetta mjög skemmtilegur veiðistaður. Við sjáum yfir til Lambeyra þarna og næst erum við komnir að fyrsta eiginlega fossinum í ánni. Þetta Svartfoss. Sólon Sigurðsson hér í Svartfossi og gott ef hann ekki á hjá honum. Það veiðist alveg frá fossbrúninni niður stokkinn og niður alla breiðu þar sem að Sólon núna og niður á brott. Skemmtilegu flugstöður því að þegar vatn mikið í ánni þá liggur fiskurinn þarna á breiðunni. Það veit Sólon en laxinn áttaði sig ekki á því að Sólon vissi það. Hann ekki sérlega stór að núna setta skiptið. En hann getur farið víða þetta og ekkert alltaf sérlega auðvelt að landa honum. Þarna sjáum við alveg upp að fossinum. Hann hefur ákveðið þessi að reyna að losa sig við Sólon með því að fara upp í fossin og reyna helst að vissi í kringu stegin þarna eða eitthvað þess áttar. Greinilega hvað hann hefur í huga. En Sólon sér við því. Nú erum við aftur komnir niður á breiðuna.
Já, þessi litlu geta verið erfið líka. Þetta var 4 punda fiskur þarna hjá Sólóni. Það er töluvert langt í næstu veiðistæði. Við sjáum Sámsstaða á renna hér í Laxána og svo stuttu ofar Hólkotsá og fossinn þarna í henni heitir Kristínarfoss. Við ætlum aðeins að stinga okkur niður á 2 veiðistæði sem ekki stórir veiðistæðir reyndar, það er Hamarsfljótið og svo Helgabakki. Sjáum þarna ofan á Hamarsfljótið. Sjáum hérna niður eftir Hamarsfljótinu. Og það rétt fyrir ofan. Eftir þessar bugður 2 í ánni er svo Helgabakki. Það sem við ætlum að renna næst er síðan í Helluhyl. Helluhylur er næst efsti veiðistæður í ánni. Næsti veiðistæður fyrir neðan Sólheimafoss. Helluhylur er allskemmtilegu flugustæður. Tökustæðurinn er við Klöppina og þarna. Sem sagt við Suðurlandið og upp strenginn. Cirka 15 metra. Okkur ber síðan síðast niður við efsta staðinn, Sólheimafoss. Og sá sem hér er að kasta er Friðján Þórðarsson, alþingismaður á heimaslóðum, alþingismaður Dalamanna, kastar hér upp í annan hylinn. Fyrir neðan fossinn, þeir eru 2 hyljirnir. Það er helst veitt þarna á maðk með því að renna niður með berginu. Og þegar vex í ánni er mikill lax á breiðunni fyrir neðan gljúfrið og gefst þá oft góð veiði. En Friðján kastar þarna upp í gljúfrið. Við sjáum við fossinn sjálfan. Þarna safnast mikið af laxi fyrir. Og það er hérna sem við ljúkum ferð okkar upp eftir Laxá í Dölum.
með Friðjóni Þórðarsyni, alþingismanni, sem sestur hér við efsta hyl og má kannski segja að hann sé sestur í sitt þingsæti þarna. Og við kveðjum þingmann Dalamanna, Laxana, alla saman í Laxá í Dölum að sinni.